Hey, my country people, this one strong o. This one strong, no be small matter. Hey, wey. Another one don burst o. Another one don chinana. Another one don feke burst for the media side. My country people, make una come hear matter o. E don happen, e don red. Judith Austin and the mama. Why una come dey run? Why you guys are running? They never pursue una o. They never open paper. They never open file. They never even reach where una dey. Una don dey run, dey enter scatter. Hey, weleke, my country people. It's not a small matter. Make una come hear wetin come out from Judith Austin mama mouth. This one shock me. This one shock me, no be small something. So these people, they no just dey happy the way wey be say things take dey go well for May Edochie. All wetin una just want for this woman na gbas. Make she just dey cry, dey weep over the loss of her son. Una no even want any better thing for where May Edochie dey. My country people, they say if house no fit kpai person, outside, you no dey fit dey kpai o. Na house, na im problem dey, no be outside o. Because na rabbit wey dey house, na im dey tell the one wey dey outside say make e come o, level don show. That is why our beautiful Queen May dey let everybody dey know say e no blame Judy Obasi o. Lie lie. She say she no get any problem. She no get anything to do with Judy Austin. Judy Austin is not her problem. No be Judy Austin, no be him she wan deal with. She no just dey after wetin dey pursue Judy Austin. Na Judy Austin know where she for see her body. E say her own no, Judy Austin matter no hold am. Judith Austin matter, e say e no just hold am at all. E say, but if Judith Austin, the Ekwesu, the gold digger, if e say e wan buy this matter, put am for head, use am take rub himself, rub her entire family, it's not her problem. May say she never come for Judy Obasi o. She say she never come for Ekwesu. Ekwesu and im mama, make una no dey run. Nobody dey pursue una. If una know say una no dey fear, as Judith Obasi dey always dey talk for the media say she no dey fear anybody. She no dey look Uche face. Make una ready for court na. Make una bring those kids out. Why una dey hide them? Okay, una dey fear DNA test? I think say you dey claim say na our actor you born those children for. So why you come dey run? Why you no wan come present those kids now for court? If you really know that, yes, na our actor you born those children for, and you are so proud to call our actor your husband, the father of your children. Why are you hiding? You no dey shame. Your shame don dey shame us. Only you one husband wey you dey claim, e deny you for court. And if you guys forget o, this is not the first time o. No be the first time wey our actor dey deny Judith Austin for court o. This is the second time, in case if you forget, let me remind everybody. In case if una forget, make I remind all of una. No be the first time wey our actor dey deny Judy Ekwesu for court. This is the second time. Only you one husband that you are claiming that he's your husband, he's your intestine, he's your kidney, like everything about you, na the man. That is what you came to this life to achieve. You come this life, come achieve another person husband. That is your achievement. Yul Edochie is the only thing you achieve in this your life. No problem. The woman now is not even dragging it with you. The woman now never even reach where you dey. She no even dey pursue you. She never even, like, she no see you. She no notice you. Whether you dey exist or she no know. She suffer dey do her own dey go. So far she know the law and she know her rights. And she know when to use am. And she know how to use am. That is why it's good to get akonuche o. This akonuche is good to get am. If you get akonuche, everything e go dey very, very easy for you. You go know wetin you dey do. The thing e go dey go smooth for you if you get akonuche. You see, like Enugu bag of rice, a bag of ekwesu, she no get akonuche at all. Na im make our actor fit deceive her like this. Na im make our actor fit deceive Judy Ekwesu and her mama. Our actor deceive them. Tell them say, "Don't worry, na me be the man for the house. My wife, May Edochie, she no get any voice. If she no accept polygamy, I will send her away. I will send her packing, then I will bring you into the mansion. She no go talk pen. Na me be the man of the house. You don't have to be scared. Don't be afraid. I know what I'm doing. I know how I can handle my wife. She is my wife. Anything I tell her, she do. If she can't take it, then she leave." That is what our actor were telling Judy Ekwesu, the bag of cement. Then as she come hear that property, hear mansion, say our actor promise am say he go carry her enter the mansion, they go pursue May Edochie comot. Na im Judy Austin come say, "Hey, I don arrive." Judy Austin come say she don arrive o, na she be the madam of the house. That is why e get where e come reach, the thing come hang am for neck. The thing come hang Judith Austin and the mama for neck, because no be wetin they plan, no be wetin they hear, no be im come dey happen. How to pursue May Edochie comot for that mansion? They come dey find different different things, because they see say the things wey our actor promise them, e don dey fail. They come dey use otonokpon, dey do different different things. Make dem wan take pursue May Edochie comot for that house, even to the extent Kambili Chukwu come kpai for the matter. They think say as that one comot for road, May go still leave the mansion. My country people, it's not a small something o. They say this life, e deep. The life e deep and e no balance. You see these people, I know me myself no believe say they go dey fear like this. I no know say our actor dey fear and Judy Ekwesu dey fear May Edochie like this. The very first time when May Edochie and Judy Ekwesu see for court, they say she be one piece for body. They say Judith Austin be one piece for body when she see May Edochie real life with her legal team. Ah! Na there she know say na sleep na she still dey. Na there she start to dey heavy. Na there her jealousy come start. The thing e come like e come extra, e come double, because she want to be like May. She want not be even like, she want pass May Edochie by all means. She want make she dey the, you know, that place where May dey, that first class. She want make she dey there. But the thing is not working for her. She don use otonokpo. She use her kpeku take do everything. She use the small money wey she gets. Nothing is working out for them. They don see am say this woman don pass them, e don pass them. Because tire wey dey back, e no get any day wey e go take meet the one wey dey front. Our beautiful Queen May is a moving train. So my people, I no know why Judy Ekwesu now and im mama dem dey run kata kata kiti kiti. Dey run from court. Court never even reach. As we take hear the matter, they say na 2 weeks time na be the court date. They tell Judy Austin when they come court, make e bring the case for DNA test. Na be the wahala wey dey on ground now. Judy Austin tell our actor say make e make sure say before that day, e solve the problem out with May. E go go beg May Edochie say e no want make e pay that 100 million naira sue. So na this DNA test wey dem wan conduct for court, na e go really make all of us know whether na our actor get those two kids. Because we first hear say no be our actor dey responsible for those two children before. But make we just keep our fingers crossed, make we dey watch. Make all of us see how Otonokpo, how Juju, how Akpekus wan take solve this problem wey dey their neck. They say if una see our actor, e no come be like human being again o. Hey, yeah. Your problem is that you too stubborn. You no dey hear word. You no dey listen to anybody. Nobody go fit talk to you. Na wetin dey your mind, na you dey use take dey do something. See the outcome. See the results. You see the way the life take dey give you woto woto. This is just the beginning. Una never even start at all, because no peace for the wicked. The wicked shall never go unpunished. Share this video, guys. Leave your comments and give it a thumbs up if you like the video. Smash the subscribe button if it's still showing red. Thank you so much for doing that. And also to wetin Judy Austin mama talk, wey shock me. She come dey use her mouth dey scatter yam. Say no be her daughter fault. Say na our actor, na him put her daughter for this kasala, this problem wey her daughter dey. Shey una see wetin come out from mother of Desperado, family of Desperado, family of Long Truth, family of Olosho? Una never see anything wey una go see, una go hear. Next time una go dey run for people husband.